Jotono horka ha mane bidi katalo joton lamsokko hingke ang taisa norok bai kok thai salai bagui mafaika ani thaiman lungoi norok sai mankana tamoni bagui faika hingke je asok din hutungma kono jaga maya hingke thangnai bati o koma mani rong birok mani tripura ni mangkwthoi tini mankha thangnai bati o koma mani maya tini mankha hingke tini 2ta 45 rogo mankha rong birok mani tripura ni mangkwthoi 2ta 45 rogo mankha hingke holong sinjak khiye mankha holong sinjak hapjak khiye mankha hingke bini rathi kongsa mandiya hingke tabuk bini mangmankha hingke bele hambai bini mangmani bagui hingke chwng tabuk kisalai bukha sarangkha bini mangkwthoi manmani bagui kisalai chwng bukha sarangkha hingke je baba goria phaioi samani bini samani mote ongdiya hingke norok se uansukui naisili bo samani mote de ongkha ongya nainai sili je baba goria samani bini jaga kwrui bini jaga manya hingke tai kaisa jaga o se hapjak khiye mano hingke JCB gari bai khurui mankha hingke tabuk ani kok samani chaya rok tongkha ano kisa nakat baidi rutungma kono jaga maya hingke tini birok mani tripura ni mangkwthoi mankha hingke tabuk mangkwthoi tisawui tongo hapjak mankha ha bisingo holong sinamjak khiye mankha lathi kongsa mandiya tabuk mangkwthoi tisawui tongo menamkha hingke tabuk oro thangui manjaikha montri sar subrajorano abo thangui manjaikha hingke thangnai bati o koma mani tini manui hingke bele hambai SDRF ni bukhaktui tini mankha hingke bele hambai maro o hingke tini kisalai bukha sarangkha manui jotono hambai ani bidi nai.